bayethe emakhosini, bayethe kuninonke izingane zamathonga, ngulubabalo bakwi-spiritual knowledge 333. I-group yami leyo pha ku-Facebook bantu bakuthi, ngakho uyokhangela mhlawumbe uyawuzuzando, mhlawumbe uyawubhaqando, andazi. Okay, into zobawo, bendicela ukuthi ningakhohlwa ukuthi subscribe, nicofe i-button ka-like, ningakhohlwa ucofa i-bell, into zobawo, please, into zobawo, makusetyenziswaneni. Okay, i-topic endibuya nayo ngu-part 2 wale bendiyikhuphile, which is laa nto yokubuya le ye-new leaders, new earth, but lena ngu-part 2, which is apho i-return yantoni yeNataru. But as uba i-return yeNataru laa nto kuzawuqala kubuye amakhehla, which is kuzawubuya emasithuleni, which is ngo-2026. That's why ingu-year 1 kuzawubuya la makhehla, which is emasithuleni, but ngamakhehla angawentoni weNataru. Okay, before ndingene deep, mandiqale ngichaze iNataru bantu bakuthi ngokhokho bethu ngokhokho abadala. Sibona iNataru zicinzelwe kakhulu into zobawo, nangoku most abantu abazazi iNataru. Zicinzelwe kakhulu iNataru bantu bakuthi, zezi zinala mibhalo phaa ise-Egypt, zenze into ezininzi apha emhlabeni iNataru, into zobawo ezininzi kakhulu, kodwa zacinzelelwa ngenxa yokuthi zinjengathi. Uyayibona nto zobawo, phofu akho need noba ndithi zinjengosithi. Uyayibona laa nto leya ngookhokho bokhokho bethu, as uba nimane nisiva kuthiwa sibuya e-Egypt. Uyayibona nto zobawo, as uba qha niyeke ke ukuthi i-system yabeka into ze-Anunnaki yazama ukucinezela ookhokho bethu, which is iNataru. Yebo, zikhona iNataru ezihlangene ne-Anunnaki, zikhona iNataru ezihlangene iNataru nje, zikhona but iNataru kahle kahle ezi ndithetha ngazo ezi zimikse nee-Nagas, as uba nibone ukuthi kwaphaya kwezaa nto zase-Egypt inyoka bayikhonza kanjani. Inyoka ibuya kakhulu, ibuya irepresenta i-gods, which is ii-Nagas, zii-gods ezo, zii-gods ezo ilaa nto iNataru. Yho man, ilaa nto ii-Nagas gxebe bantu bakuthi, ii-Nagas zinomlando nazo. Ikhona ke ipost endazenza ngoveza ngokwee-Nagas ukuthi zenza kanjani. Ndiseza kwenza nenye ividiyo ndichaze ukuthi abantu nibaqaphela kanjani abantu abazizo ii-Nagas. Niyabona laa nto baneli gazi lee-Nagas bantu bakuthi, but ndizayenza yenye ividiyo. But ngoku ndifuna uba uhlala kulena yeNataru, which is ookhokho bethu abababula banyathelelwa phantsi, izinto zabo azavela, kwabekwa i-Anunnaki phambili, but i-writing eziphaa zibe zichaza bona izinto eziphaa, ezaa picture nizibonayo zaba bantu bamnyama, zonke ezaa zinto eziya, iNataru eziya nto zobawo. Ezinye bona umzekelo eziba ndisitsho ukuthi ngo-2026 kuzawubuya la makhehla kuqala, then ilaa nto oogogo bona beNataru, which is i-feminine, izawubuya ngo-2027, which is ngonyaka lona wethu. Uyayibona nto zobawo, but ngokubuya kulo nyaka zayo kuzawubuya amakhehla, which is azolo, as uba nibona ngokuthi siyavalelisa ngoku izinto ezinye ziyawa ziyathini, because sikulo nyaka which is lowo wokugcina sivala i-circle. Then ke ngoku as uba siqala i-new circle, kulapho khona ke ngoku la makhehla kweNataru, kulapho azabe ebuya ke ngoku nto zobawo. Uyayibona laa nto leya, azabe ebuya. Okhokho bethu babulawa like banyashwa izinto zabo, nangoku most yabantu bakuthi abanalo ilwazi leNataru. Uyayibona eli hlobo ndithetha ngalo, abanalo, because banyashwa bathwani, kwabekwa ii-giant ezehla phezulu ezafika zenza into ezithile. Kwakhohlwa ukuthi ookhokho bethu, which is iNataru, babe nezinto babesezenzile. Ezinye iNataru ezimikse nee-Anunnaki zezaa zithathwe zii-Anunnaki ngesikhathi i-Anunnaki zithatha ii-beings ezithile, zithatha abantu abathile apha zibasa kwezinye iiplanethi, zithatha ezinye ii-animals ezithile zisisa kwezinye iiplanethi. So abanye ookhokho bethu ke sohlukana kanjalo nabo, bakwezinye izitars, baphila kweminye imihlaba, bamiksana ke nezinye ii-race. Uyayibona laa nto leya, but ke as uba elo qho bevela banjengathi bamnyama, but abanye ke kule mihlaba uzawuthi xa ufika, kodwa nakule mihlaba xa ufika, like umzekelo xa uye ngokwe-trance okanye ufumaniseke ukuthi laa nto uyatshanela, kulapho khona uzawufumaniseka ukuthi
uzafikela kulo realm. Xa ufika kulo realm le okanye kulo mhlaba ufika uyava igubu like izinto zesintu zakuthi bayazibetha ude kuvuleke ubone ukuthi yakho uyavuleka. Xa uqala uthi uzabona abantu abafana nam nawe abamnyama, uyayibona laa nto leyam, but baneenwele man ke bona ke nto zakuthi, uyabo. Abanye babo banethambo, uyayibona laa nto leya. Umzekelo njengelaa nge-Pleiadians, ezinye iNataru zinelaa thambo lazo zinde, uyayibona laa nto leya. Bade abanye babo like 8 feet tall, abanye njalo njalo, kodwa ke umlando wabo asoze basikhohlwe into zobawo, uyayibona laa nto leya. Ezinto ze-Anunnaki, i-Anunnaki zimoshe kakhulu, zenza i-damage enkulu kwi-most yeeplanethi, zathwista izinto, zamixa izinto, uyayibona laa nto leya, kuba zifuna urula. Yabona kunabantu abanga-understandiyo abacabanga ukuthi i-Anunnaki zii-gods. I-Anunnaki azizo-gods into zoba i-Anunnaki zii-brothers zethu, like ziyafana nam nawe, but yabona zona into eziye zayenza ziye zafuna ukuthi zathi xa zifika apha zafika zashaya ookhokho bethu zathi zizii-gods, yabo laa nto leya. Zibe zibuya kweminye imihlaba. Umzekelo sisonke si-under ntoni, bizana le firmament eyi-one, sonke si-under yona, which is kwi-universe eyi-one sonke. I-universe ayikho yi-one ke nto zoba zinintsi i-universe, but thina nezi beings sikwi-universe eyi-one. No wonder niye nive kuthiwa akho nto iphumayo apha phezulu. Le firmament lena nto zokuba ayirawundishanga on the planet Earth. Ningakhohliswa ngabantu abathetha bacabanga ukuthi ivale nje uplanet Earth. Zinintsi minintsi imihlaba e-under le firmament. Unintsi lezi beings nizibonayo zivelayo zithini, ezinye sezawuhamba zivele, zi-under le universe. Sonke siphantsi kwale universe, yabo. So ke le return ke i-return yazo ke lena bantu bakuthi okhokho bethu, uyayibona laa nto leya. Kubuya bona apha. Meanwhile ngo-2023 kulapho khona ke kuzawube kubuya abantwana, energy yabantwana yabo, uyayibona laa nto leya. Kulapho khona ke kuzawube kuvela unintsi labantu abazobe behlekisa. Zininzi izinto mani ngo-2028 ezabe zivela, but izinto kuzawube zihamba ne-energy enobuntwana phakathi, uyayibona laa nto leya. So kuningi kuzawuhamba kwenzeka, kodwa ngo-2026 kuza zona la makhehla anga azoqala azothini, azolida, azotshekisha, zonke ezi zinto ezo. Then ngo-2027 kulandela ookhokho, uyayibona laa nto leya. Eziba ndichaza ukuthi ke iNataru bezikade zibulewe ixesha elinintsi kakhulu. But aba bantu nibaboniswa phaa, like nibabona kwezinto ze-Egypt, nibabona ba-black banjengamnani, ziiNataru eziyana, uyayibona laa nto leya. Benza izinto ezininzi, most ye-pyramid, into ezininzi kulo mhlaba, ubuqu obuninzi, uyayibona laa nto leya. But baliwa ngokuthi ookhokho bethu i-system yabeka ama ngokuthi kwafika ii-giant zenze ezi zinto, zenze zintoni. Ii-giant, ezaa giant zifikela kookhokho bethu nje. Even ilandi i-Anunnaki, zonke izinto ezi zifikela kuphi, koba bantu bekhona iNataru kulo mhlaba, nto zobawo, yabo. So umzekelo ndizawuqala nje ukhe ndithi nje kancinci kwi-Nataru, ndithi nje kancinci. Ebona i-Anunnaki kufika kwazo kwi-solar system yethu, zathi xa zingena kule system yethu kwafumaniseka ukuthi zenza i-damage, and lo monakalo zamenzayo ngumonakalo lowo ezaye zadistroya ilanto, iplanethi, umhlaba owayekhona, which is umhlaba zintoni ezibhinqi, zintoni na, i-Maltekians, yeah. Wadistroya laa mhlaba waba bantu, but as baye wayemdistroyile laa mhlaba, ezaa beings zaye zabuyisa mos zafuna ukuyokulwa, uyayibona laa nto. Kanti i-Anunnaki zenze ngemisteyikhi laa nto, yayingeyo njongo yazo ukuthi zimdistroye, but ke wadistroyeka lo mhlaba lona. So ngexesha lo mhlaba uye wamoshakala, ezaa beings ezinye zasuka phaya, kakade mos zaziphila underwater, zasuka phaa zahamba zophila phi,
apha emhlabeni emanzini. But nale yenye itopic endizawuphinda ndize nayo because lena izasithatha iyosifaka kwenye indawo, kule ndawo ndingazanga kuyo namhlanje, because I know ukuthi izawukwenza umdla kakhulu abanye abantu yinto bayidingayo. Like kudala like bezibuza i-question befuna uqonda ngale ndawo, kodwa ke ndizakhabe ndiyeka bendingazalanga yona, kodwa yinto endizahambe ndiyiveze. Then eziba ke ngoku i-Anunnaki zanza oko aziphelelanga apho, eziba ndanichazile napha edrophini ukuthi zahamba zokwenza umonakalo kuCyrus Slanto, uCyrus B, zambuya zazobagifta ngoCyrus A, which is owayeyi-gift kuyiphaya kulaa mhlaba, because zaye zadonsa i-energy kuCyrus B, zadonsa i-energy. Then ke ngoku zabuya zolungisa phaa, because ziba zazidontsha i-energy zazifunela i-spaceship sazo which is esinguNibiru, uyayibona laa nto leya. Then udonsa kwazi laa energy phaa zaye zenza umonakalo, but zabuya zazoba gifta ngoCyrus A ziba kukhona oCyrus B. But into zayenzayo baye bamixa ke ngoku i-race, eziba kukhona ii-beings ezazithathwa apho, which is i-reptiles ezazithathwa apha, ezazilapha zazi-green ziziphilela apha, bazithatha bazisa phabo, bazifika phaa bazimixa nezinye phaya. Yayiloo nto le, yayiloo mix masala. Ezinye zazo ii-reptilians zezi ke namhlanje zibuyayo zizobanga vere kule ndawo, because ezinye zazo ziyakhumbula ukuthi hey man, thina singoba lapho but sathathwa sasiziswa apha, thina singaba phaa. Yiloo nto ke ezinye zazo zibuya ngoza apha planet Earth ngozobanga, ngozofuna izinto zazo. Kodwa ke ziitopiki nje ezi bantu bakude ndihambe ndiziveze ezinye zazo eziba ixesha lihamba. So yeah, but eyona topic bendifuna uveza kakhulu yilena yeNatal, which is ukubuya kwazo nto zobawo. Zizo kahle ezi zibuyayo, which is amakhosi emvelo nto zobawo. So yeah, bayethe kuni nonke emakhosini. Peace and light and love kuni nonke bantu bakuthi. Yeah, kusenza ufundo, bayethe.